Deputadu sira iha uma fukun Parlamentu Nasionál fó votus pezár no omenajen ikus ba saudozu deputadu Sabino Soares Guntur, ne'ebé mak remata ona nia jornada moris. Liuhusi sesaun omenajen ikus ba saudozu deputadu Guntur, segunda ne'e iha Parlamentu, deputadu sira aprova ona votus pezár a favór 60, kontra 0 no abstensaun 0. Iha presta deklarasaun omenajen, deputada husi bankada Fretilin, Gabriela Soares katak, ohin hamutuk iha Parlamentu hodi presta omenajen ikus ba deputadu Guntur, ne'ebé nu'udar juventude ida brani entre joven Uriku-Assuain durante tempu okupasaun Indonézia, la fó ulun ba integrasaun Timor-Timor iha Indonézia. Bankada Fretilin agradese ba família saudozu Guntur iha momentu hanesan ne'e, família sente lakon. Tanba ne'e bankada Fretilin hato'o sira-nia sentidu kondolénsia no solidariedade no votus pezár ba família em luta. Nune'e mós deputada Bendita Magno husi bankada CNRT katak, votus de pezár no omenajen ba saudozu Sabino Soares, ho kódigu Guntur, hakotu iis iha Hospital Nasionál, ho idade ne'e sei produtivu atu kontribui ba dezenvolvimentu. Tuir deputadu husi bankada PLP Abel Pires katak, gunakan tenaga untuk rakyat, ka Guntur dedika ho nia esforsu ba povu. Lori PLP nia naran no hakraik an husu deskulpa, karik durante saudozu nia moris hala'o knaar iha liafuan ruma la monu ba laran. Nune'e mós xefe bankada KHUNTO, Olinda Guterres katak, lori bankada no partidu KHUNTO hato'o sentidu profundas kondolénsia ba saudozu nia família no mós ba partidu PLP. Nune'e mós xefe bankada PD, António da Conceição, hodi bankada PD hato'o sira-nia profundas kondolénsia ba bankada PLP ne'ebé lakon nia deputadu Sabino Soares Guntur. Tuir xefe bankada UDT, Francisco David Carlos, Guntur infansia nia la goza tanba boot iha funu laran, kontribui ba tempu rezisténsia. Nune'e mós bankada Frente Mudansa, Isabel Ximenes, lori bankada Frente Mudansa nia naran no militante tomak hato'o sentidu profundas kondolénsia ba família boot ne'ebé mak lakon ona nia ema di'ak ida. Entretantu, xefe bankada PUDD, António de Sá Benevides hateten, ohin dadeer ne'e halibur hamutuk iha uma fukun povu nian, ho laran triste atu presta omenajen ikus ba deputadu Guntur. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.